Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Veniet Dominus. Et non tardabit. Ut illuminas austeritatem manum, et manifestavit se ad omnes gentes. Alleluia. Benedictus Dominus Deus meus, qui docet manus meas ad bellum, et digitos meos ad bellum. Misericordia mea et refugium meum, susceptor meus et liberator meus. Protector meus, et in ipso speravi, qui subdit populum meum sub me. Domine, quid est homo, quia illo tu inspiris? Aut filius hominis, quia reputas eum? Homo vanitati similis factus est, dies eius sicut umbra praetereunt. Domine, inclina caelos tuos et descende, tange montes et fugiamunt. Fulgura coruscationem et dissipatis eos. Emittit sagittas tuas et conturbatis eos. Emitte manum tuam neutrum et liberare de sanguinis multis, de manu filiorum alienorum. Quorum os locutum est vanitatem, et dextera eorum dextera iniquitatis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Veniet Dominus, et non tardabit. Ut illuminet austeritatem manum, et manifestavit se ad omnes gentes. Alleluia. Manu filiorum alienorum, quorum os locutum est vanitatem, et dextera eorum dextera iniquitatis. Quorum filii sicut novellae plantationes, viniulam compositae. Circum ornatae ut simili todo templi. Promptuaria eorum plena, eructantia ex socinis. Oves eorum fetosae abundantes in egressibus suis. Boves eorum crassae. Non est ruina macellae neque transitus, neque clamor in plateis eorum. Beatum dixerunt populum cui exsunt. Beatus populus cuius Dominus Deus eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ierusalem, gaude, gaudium magnum, quia veniet tibi Salvator. Alleluia. Laudabilis nimis, et magnitudinis eius non est finis. Generatio et generatio laudabit opera tua, et potentiam tuam pronuntiabunt. Magnificentiam gloriae sanctitatis tuae loquentur, et mirabilia tua narrabunt. Et virtutem terribilium tuorum dicent, et magnitudinem tuam narrabunt. Memoriam abundantiae suavitatis tuae eructabunt, et iustitia tua exultabunt. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dabo in Sion salutem, et in Ierusalem gloriam meam. Alleluia. Montes et omnes benedictiones eius super omnia opera meus. Confiteantur tibi, Domine, omnia opera tua. Et sancti tui benedicant tibi. Gloriam regni tui dicent, et potentiam tuam loquentur. Ut notam faciant filiis hominum potentiam tuam, et gloriam magnificentiae regni tui. Regnum tuum regnum omnium saeculorum, et dominatio tua in omni generationem et generationem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Montes et domes colles humiliabuntur, et erunt parvae rata, et aspera linea stas. Veni, Domine, et noli tardare. Alleluia. Fidelis Dominus in omnibus verbis suis, et sanctus in omnibus operibus suis. Allegat Dominus omnes qui quaerunt, et eligit omnes ei sunt. Oculi omnium in te sperant, Domine, et tu das escamillorum in tempore opportuno. Aperis tu manum tuam, et imples omnia animam benedictione. Iustus Dominus in omnibus viis suis, et sanctus in omnibus operibus suis. Prope est Dominus omnibus invocantibus eum, omnibus invocantibus eum in veritate. Voluntatem timentium se faciet et deprecationem eorum exaudiet, et salvos faciet eos. Custodit Dominus omnes diligentes se, et omnes peccatores disperdet. Laudationem Domini loquetur os meum, et benedicat omnis caro nomini sancto eius in saeculum saeculi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Iuste et fie vivamus, expectantes beatam spem et adventum Domini. Fratres, laudete Domino semper, et eum dico gaudete. Modestia vestra nocta sit, omnia Deo gratias. Aeterna lux credentium, Iesu Redemptor omnium, intende votis supplicum. Qui condolentis tumultis perire saeculum, salvas in mundum languidum donans regni serenium. Vergente mundi vespere, uti sponsus te thalamo egressus honestissima Virginis matris clausula. Cuius forti potentiae genu curantur omnia, caelestia, terrestria, nutrut frater suffragita. Te deprecamur adie, ventorum iudex saeculi, conserva nos in tempore hostis a telo perfidi. Laus quondam virtus gloria Deo Patri et Filio, sancto simul Paraclito in saeculorum saecula. Orate caeli desumerent nubes fluentius. Aperiatur tela et geminet Salvator. Non est formatus Deus, et post me non erit. Quia mihi condabitur omne et confitebitur omnis lingua. Magnificat anima mea Et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo. Quia respexit humilitatem ancillae suae, ancillae suae. Ecce enim ex hoc beata me dicet, beata me dicent omnes generationes. Quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius, et misericordia eius. progeries timere timus eum, timere timus eum, timere timus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui. Deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles. Esurientes implevit bonis, et divites dimisit inanes. Socepit Israel puerum suum, puerum suum, recordatus misericordiae suae. Sicut locutus est ad patres nostros, Abrahamem et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.